¿Te duele mucho la mandíbula? Recuerda que es un síntoma relacionado con bruxismo severo. Hoy vamos a hablar de una manera de poder tratar el bruxismo dental. En odontología existen unas placas llamadas neuromio-relajante. Son unas placas que son un poco más gruesitas y estas placas te ayudan a mejorar tu posición mandibular, articular y la posición de tus músculos para poder estabilizar y mejorar los síntomas. Es muy importante que no la confundamos con una placa post-ortodoncia o placas que se usan como Invisalign. Este tipo de placas solamente funcionan como fundas protectoras para tus dientes o poderlos fijar, pero no te están ayudando a controlar el síntoma de bruxismo severo y el dolor de la articulación.